for a president as if you are searching for an ant, sure. You're busy looking for a president like a drone, whereby Malawians need to be serious. Can you be looking for a vice president like a drone? Sure, like a drone. A vice president's plane is missing. You're busy looking for him like a drone. If you come here to Saka here, let me say some upcoming artists to shoot their videos. This is the one that you are using because you search for the vice president. You guys are jokers. That is unacceptable. You can't be looking for the president, the vice president like a drone. No, we are tired, we just continue the search tomorrow. But Malawi has never been serious. Malawi has never been serious. And it has said that was a forest. That's not even a forest. It had to take a chopper of the Zambia Air Force to go and locate, sure, to go and pick the bodies. Are you telling me the whole of Malawi, there's no chopper that can go and do that job? No, that's foolishness. That's foolishness. Either there's somebody that knows what's happening. There's somebody that knows what's happening. Because there's no way you can explain that the whole lot of the vice president, that you take people with my drones, we are looking for the vice president, my drones, that can't even go a kilometer. A drone that can't even go a kilometer. What forest do you have? What land do you have in Malawi? Whereby you can fail to allocate a missing plane in Malawi? What kind of land do you have? No, we are feeling, we are tired, so just continue tomorrow. When something is a matter of it's a matter of life and death that here you continue tomorrow. Then you continue the next day now. And that plane where it crashed, that's an open area. So no one can say that it's an open area. It's just lack of seriousness from the government. The government of Malawi is not serious. That's the fact. It's not. Yes, it's true that the government of Malawi, they are not serious. Even they don't mind about the death of 9 people who died in an air crash. They don't mind. They are not serious. The government of Malawi, they are not serious. This is Comrade Ntanyo on Rimpopo FM. Program ija Yankanga Zaona. kutiseka azisathu ku Zambia kutiseka ife tunkhani isi tikuitengera serious aini yake koma maiko akunja ali okwiya chifukwa cha ngozi imeneyi ikanakhala kuti inachitika ku Kenya Amalawi anthu atadzuka kutavuta ku Malawi kodi Amalawi ndikupepera kapena kutembereredwa kapena ndi chani? Ndewina akubwera akuti yayi osayankhula za imfa ya anthu amenewa osayankhula za imfa amenewa tizikayankhula imfa ya ndani ya anthu akwanu. Kodi anthuwa mmesanala ku Malawi ndebola tu akanakhala kuti sanala ku Malawi koma anthuwo abale athu amene timadya nawo mbale limodzi amene timakhala nawo limodzi amene timacheza nawo limodzi iya musamukani za imfa musamazikambe ndi imfa yochoka kwa Mulungu imakhala yomatenga zikwanje kumagaba nazo anthu.
basi neyo naneso ndidzafendera ndidzafera mbendera yomweyi. Wafera mbendera ndi Chilima, komanso anthu amene mukwasaka inu ndi amene ati afere mbendera. President wa dziko la Malawi sangafere mbendera ya Malawi. Never, never. Anthu amene ati afere mbendera ya Malawi ndi anthu amene inuyo mwapangira maupo kuti muaphe. A Comrade Ntanyiwa, a Boni Kalindo, Wabakiri TV ndi anthu ena amene mwakonzera zifwamba ndi amene ati afere mbendera ya Malawi. Kufera tu mbendera ya Malawi si chinthu chamasewera. Klaus Chilima ndi amene waifera mbendera ya Malawi. Yesterday at 9 a.m., Chilimi, the Vice President of Malawi, and 9 other people, we were suga elilongwe beya Mzuzu, right, attending a funeral. Soon after Misuga from Lilongwe, the pilot announced and said, there's no visibility, Bune forest, Laba Hambangakon, and there's no clear visibility. Guteli President, Uchagwe. I go to no Jirani, go back. But then soon after, immediately after they had communicated, the signal went lost. They lost the signal, and this is yesterday on Monday. So since it's all over, the MDF force officials, Bapuma, Gabningi and went to go look for them. But it's officially announced, even by the BBC, that and no survivors are gone. This is Mutharika, the previous president of Malawi. So he was voted in 2014 as president. In 2019, they went for elections, and this was his opposition, Chakwila. Elections, and then he gets about 38%, and then he gets about 34%, and then these two appeal in court that the elections were rigged. They voted twice, etc., etc. So similar to what's happening in South Africa. And then the High Court of Malawi, they ruled against the election. So what law, he can't be voted in for another sitting in 2019. 150 days law, in South Africa, there was a rerun. After the rerun, now he was elected presidency. This is in 2020. 2020, November, December, Vice President Lona is now found, there are allegations against him, but he bribes from individuals for government tenders. Since 2020, Uchilima has been in court, in and out of court, from those allegations. The allegations were dropped last month. Uchilima is also now, next year, Malawi is going to elections again. Uchilima was supposed to be running for presidency. And in Malawi, elections, Kuba busy. Protests, because when these two were going at it with each other, there were protests for months and months on end. There were physical forces. And there were reports, at some point, this one was suspended. The EU praised the president of Malawi, he did a good job. Parliament, so there were tensions between the two of them. And earlier Izolo, there were allegations of the president but today he came back out again and said, no, those are false allegations.
Fanya bendera hii. Malawi mulu halaso ndende. Malawi mulu shikiwapa. Ibonga jidida he. Tiraza fanya bendera imene hii. Sidi kuzua bani. Sidi faka. Nisha Malawi. Ana dinaga ni mulu. Mela ya tulime. Amura kudari seri nonse. Malawi Musika. Musa Ape. Musa Kamike. Amalawi kwina kulikonse kumene muli musafoke osatopa and believe kunena kuti Malawi asintha ndipo Malawi akusintha mmene amafunira Klaus Chilima Malemu. Malawi akusintha whether someone like or not. Ka kwakagulidwa 4400 ka kwakapangidwa chani, Malawi akusintha. Malawi wake up, youth of Malawi wake up. This is the time we need to act. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Godi Mwamva. Aboma hata kuta ndikuja mavorosi, ndikuja za mimba za nkhosa. Lero kupyolera maofesi ena atulusa chikalata akunena kuti anthu asamavule mchenga mwachisawawa. Wovula mchenga wina aliyense akuyenereka kukhala ndi mapepala ovomereza kuti azivula mchenga. Mmene dziko la Malawi panopa lavutira kulibe ntchito. Ngati anthu adya akudalira kukavula mchengawo ndi kugulisa ndi kupeza ndrama. Ndero munthu azikakhomera msonkho, azikatenga makalata kunena kuti ine ndikufuna ndizivula mchenga mu mtsinje wa Lingazi. Mtsinjewo wa manu, mtsinje wa gogo anu, wa ndani. Nde mukamakala ndikumanena kuti 2025 MCP iwina. Amalawi ake ati kungoti Amalawi sachedwa kuiwala. Nde Amalawi akaiwale zinthu zimene zikuachitikirazi. Mchenga weniweniwu akuti anthu asapite kumalunguni, akuti anthu asapite mu nthanguzi kukavula mchenga, anthu asapite mu ruwo kukavula mchenga, anthu asapite ku Namazi kukavula mchenga, anthu asapite mu Mbavi kuvula mchenga, anthu asapite kukasiya kukavula mchenga, azikhala ndi mapepala. Koma boma ndi chani kulozedwa kapena mzimu wachilima ndi anthu enaja wamba kukusowesani mtendere. Sake muzi, ana
Samino mulozira na timbi mwatisira mafuso pandama yako ulendo kumalirwa FM with Comrade Ntajwa. Alamene ndame timanziwa Ntajwa ucha. Amana ese chakusakasaka Nindima umozi Masira kataika saureka Anchuti kusowani Mapita kuchuti komaku Kuchokera kumkuchoku Botswana. Munali mai uchositepesa Lokondari yese Mukabona kupikira zakudya Antu okala mdende Munali kusungana masiye Munali murera kuwa Mai mulusi Umani wino Anazimiri Umani wino Moyo wanu Kisa ugondwele Chido sanu Kisazi umulia Simu wanu Use mutendele FM chikawo cha kumama Amalawi tufuna tikuziwiseni kunena kuti takhala tikukuzani Wabakiri TV komanso Limpopo FM kunena kuti mdziko mwathu munalowa mfuti 400 futi zimene zili zokonzekera kuti zipite kwa Chinyamata IMCP cholinga chawo cha futichi kuti aphere andale komanso ma activist amene akuyankhulitsa mdziko la Malawi amene akuayimira Amalawi ndipo takhala tikunena ena amaona ngati ndizaboza futi zija zinalowa ndipo mapepala onse tapeza afuti zimenezo Amalawi ndofuna kukuwuzani kuti AWB ya namba ya katundu amene analowayo ndi 0715233234 katundu amene analowa Weybridge yake namba ndi 0715233234 futi zimene zinalowa ndipo back M namba yake ndi 11951219 Limpopo FM with Comrade Ntajwa. Mawani wana kwanisi Use mutendele Mai mulusi Ndipo futi zimenezi zinalowa pa 9 Juni 2024 pa 9 Juni 2024 ndipo nthawi imene futi zimenezi zinalowera mziko mwathu inali 3 minutes to 3 Limpopo FM ndi Comrade Ntajwa ndeti kumvatu kamphekesera ngati zili zona akuziwa ndiwowo kumilitaleko kunena kuti akuyesaesa kuzisaka futizi inutu amilitali musachedwe tamangani futi kweli ya 30 anazisamusa futi zonse mapistoni onse asamusiridwa kunkhunga police station officer in charge akumeneko akuziwa pamene pasungidwa 4400 futi zanyamulidwa zapita kunkhunga komano azichosa masiru koma Amalawi musadandaule masiru onse amene achosedwa tili nawonso kale Limpopo FM with Comrade Ntajwa akulichosemba chinakubana licho kwawa Ngati sifaya mkono Mai mulusi Semutendele ndikuti achita kusintha maboksi ndi kuchosa masiru koma Amalawi musadandaule masiru onsewo mmene amamatula mapicha atachosedwa kale kulibe kuonena kuti athawire futi zimenezo zikazangoti zaombera munthu Amalawi tizayiziwa kuti futi imeneyi nambala yake ndi yakuti ka munthu amene ati ampase futiyo zizamuvuta yekha Limpopo ndi Comrade Ntajwa pa Limpopo radio station Uchalisi mkaimba kwaya Nikumbuka pale dio Maria Ulokala muyanu yote
chuka isiwe matandauza mai niwera wale amai mukakonda masewe Amalawi ngati sitisamala china chilichonse chikamangobwera osavula mchenga osapanga chakuti ngati tingokhala ndi kumang'ayang'anira mawa bomali lizabweresa lamulo lonoti aliyense azenda malisechi chifukwa alibe nafe ntchito Amalawi. wakaka uleki wake wopaka sangweti ana anu anachita zonse mau anu anakwanirisirwa muse mutendere mai munozi umani wino anazimbiri umani wino moyo wangu isaukondwele ntchito zanu isazikumulira simu wanu naye kulilongwe ndikuchoka naye so kulilongwe kuyenda naye 200 chakuti kilometers kupita naye kudwangwa mmafuna kuti muzikatani imakhala ngati mukupanga filimu mukujambula filimu chani kuti chani muoneke ngati iniyo ndino ndani ndiye ine afeti sitimaopa kumangidwa ndipo kwa ineyo munandisiya tusanga mukananditengabe masiku angapo ndikhale ndili ndinuyo ndiyendere tuwa yabwino ndipo ndimanyadira mukamandiyang'anira mujatu ndimakondwa kwambiri mabodyguard kufunsira kuyenda ndi mabodyguard futi zili pali magali moto anyuwani matanki awiri amafuta koma ndikufuna ndikuuze ni siku lina muzazisanza ndiye ina ife ndiyana okuti tinapachika pole mitima yathu sitimaopa ndipo tizapitirira kuwayimira Amalawi mopanda mantha musaone ngati kapena tikukuopani ine sindimaopa nthawi ino Amalawi ziko lino ndila democracy si nthawi yomaopa munthu ndikutakuona nyumba ina kutabwera nsing'anga kuti afufute zofufuta nsing'angayo koma chifukwa cha mizimu sing'angayonso wayamba kudwala kunyumba kongo pakana ndituma diripi amazi oyesi nyumba ya mbuza yokuzaitana sing'angayo ndikuzadwala mkatikati mwa nyumba yomweyo kunyumba kwa busako mbuza atu achali chichache mbuza kuitana sing'anga ndikuzadwala nyumba momo ose ndikuzakhala kakasi madokotala ndikubwera ndikumpasa sing'anga cha mangwala pakana madripi upangoziwa kuti mizimu Radio station moyo wanu tisaukondwerera munalima euchaomesera madandaulo ochokera kwavantu manjawani wanaliya makaya Amalawi ndikufuna ndikuchenjezeni a Ford muli ndi msonkhano posachedwa ku Blantyre msonkhano umene mukukachita ku Blantyre uwu Richard Chimwendo akunkuyu azikhale ankaka apeza anyamata awiri awa mwata komanso gere kunena kuti apezepeze anyamata ena ndi ena mundira ndemu mubangwemu cholinga akasokoneze msonkhano wa afodi ndetu ufuna tikuuzeni afodi mukhale ochenjera pamene mukupita ku Blantyre kukapangisa msonkhano wanu komanso anthu omwewa agwirizanaso zonena kuti misonkhano imene izikachitika Eastern Region anthu amenewa akhale akupeza anthu kumangochi onena kuti azisokoneza misonkhano kwadi ndi ziko lanji ndale zanji zomasokoneza misonkhano ya azanu inu mukapita ku misonkhano kwanuko palibe amene akukusokonezani anyamata amenewa agelewa anyamata amenewa amwatawa omwewanso agendanso anzawo akuchipani komweko
kuchipani kwa ku MCP komweko anali ndi misonkhano yawo zokambirana zawo ku Blantyre. Anyamata okhaokhawa anaodedwanso ndikupitanso ndikumaka agenda a MCP omwewo akuti cholinga chawo akufuna afoda akagendedwa azinena kuti kumene kotu chigawo chimenecho ndi cha DPP ndezitheka bwanji a MCP kumakapanga chiwawa agwirisana kuti ena azivala ma uniform a Ford. Siku wanu naluta siyatubi amaye muna faifa yo wangu ngati fifa ya mkono maye munosi umani wino anazimbi umani wino moyo wanu isaukondwele shilo zanu isazungulira simu wanu Aluci muluzi, ekina muluzi, luce muluzi, yamike muluzi, sake muluzi, anazimbi, umani wino, moyo wanu, isaukondwele, shilo zanu, isazungulira, simu wanu, usemutendele. Aluci muluzi, ekina muluzi, luce muluzi, yamike muluzi, sake muluzi, anabulira mwayiwawo. Akuti tikasatenga boma sichizalola ma contract kuti azisangopasidwa kwa wina aliyense. Lero contract yopanga ma passport ampasa mwana wawo. Lero mwana wawo ali ku Saudi Arabia kogagula machine opangira ma passport. Zimene amayankhula ndi zimene akuchita contrary. Amalawo akuyankhula, amalawo alakwisa. Utenga wanga ndikufuna upite kwa mafumu onse akunchewu ndi mafumu ena onse amene mukuchokera kumadera kumene abale ndi alongo atisiya. Boma likufuna kukonza akuti phwando la mafumu likufuna liyitanise mafumu onse amene akuchokera kwa anthu amene atisiyaja ku Balaka kwa malemu adzimbiri, ku Ntchisi kwa malemu alapukeni, kunchewu mafumu onse kutyolo afuna ayitanise mafumu kumene anthu amene anatisiya aja kuti akapangire phwando. Ndesi ndikuziwa kuti kodi imfa imeneyi
ndi chifukwa chani anthu akufuna kupezerapo mwayi wopanga zimene iwo akufuna. Uthenga wanga wapadera upite kwa mafumu nonse akuntchewu. You need to be careful. Mafumu akuntchewu aboma sakukuonani ndi diso labwino. Ndikanakhala ine mmodzi mwa afumu yakuntchewu kumene kusinikanapitako, afumu akwata ine, itanani mafumu anu, khalani pansi, kambiranani chinthu chimodzi, kuphwando kumene kumsapiteko, pitirizani kulira maliro. Ngati kunalembedwa kuti mafumu akuntchewu muzalemera chifukwa cha boma, muzalemera koma osati munjira ya imfa ngati ya mmene taluzira achilima. Anthu akuntchewu samalani, ndi zambiri zimene zofuna zizibwera, zofuna kunyengerera kuti aike akhazikise mitima pasi ya anthu akuntchewu. Koma nkhani ndiyo kuti Amalawi tonse maso athu tikufunisisa timve kuti anthu aja zinakhala bwanji kuti amwalire. Kodi chimene chinagwesa ndege ndi chani? Ndi chimene ife Amalawi tikuchifuna. Ndiye ndikuchenjeza mafumu nonse akuntchewu, uthenga upite kwa mafumu akuntchewu, musapite kwa ku State House. Khalani ndi umphawi wanuwo, Mulungu adziwa mmene azakonzere zatsogololani, koma sikuti akakunyengerereni ku State House. Taona mazibusa opepera akupita ku State House kumakalandira ndalama pa imfa ya chilima. Taona mafumu amadera ena akupita kumkalandira ndalama pa imfa ya chilima. Lero akufuna aitanise phwando lanji lokachitira ku State House. Bwanji osakapanga sadaka kuntchewu komweko kuti mukadyese anthu akuntchewuko. Zinamba zachitika kuti zimenezo anthu mafumu nonse akuntchewu, be careful. Kumeneku alipo mfumu wina amene akumfuna kumeneku kuti nayeso amuchose. Ndiye pakufunika kusamalisa kwambiri, pakufunika kusamalisa mafumu akuntchewu. Inunso afumu akuthyolo sikuti mupite kumeneko iyayi. Imfa ya sister wathu isapezese kuti ena anu mmanyumba mwanu mupezeke shuga. Mitima yathu ikanatilimba. Amalawi chilungamo chimapweteka koma tiyankhule chilungamo chimene tikufuna ife. A president a dziko la Malawi achimwendo azikhale ng'oma. Secretary wa president ahale Nkandawire, a Valentino Phiri akunkuyu. Inuyo ndi amene muli azikulu akulu aboma. Tikakhala tikumati azikulu akulu aboma ndiawo, tatiuzani kunena kuti anthu amenewa zinakhala pa ripoti tikulidikira Malawi. Lero tundi 31 days abale athu ali pasi pa nthaka. Chimene ndachita observe, boma limene lilipoli imfa imene yachitikayi sakuitengera serious, akuzitenga ngati zamasewera. Komatu kunjaku anthu ali ndi ma information. Kwadi akayamba kupereka ma information amenewo muzanena kuti anthu amenewa ndi olakwisa. Ndikatero sopa mpapa fremu ine comrade Ntanywa tisiyane pomwepa. Ndisimikizile ngati zikole tulimulita kuja chokwanira. Pitani mukaone kumamezi matauni mwamwe vakufera. Akuchita
Chomvesa chisoni ya kuchazikao misisi ya tembo mulea. Ndisimikizile ngati chakwela yana ya mwatibelela kazi kuyamwa. Akutabwisa zomwe ya kuchita pomoza wantu mwena mpotera wa chisoni. Watukanitsa zina la Mungu ositaje kabuta na limbusa. Aonekebe yake ya ngosa komani mbulu paka jipangosa. Chisoni, chisoni. Wadi wala kusandia mea kukosekelela chakwelo sanchosa. Chakuno mukaona amea tuinu kupanga zolondola. Wadi wala kusandia polisi kukwila kitonga chipayonia. Chakuno mukaona apolisi wa kupanga zolondola. Wadi ya kula kusandia maipo ipa nyimbo ituzula chakwela. Chakuno mukaona chakwela ipa kupanga zolondola. Owesusa, tikufuna owesusa, tikati kuwesusa, tikunyona, tikati sogoleli, tikunyona situluko, mfumu, tikufuna mfumu, tikati mfumu, usamalila wake, usati weze. Adiwe damu, sadila mune, adila muna adwe, usadi sokole, tikufuna kutaliwa, iwe sefu, sunga pani se wacheba, iboso chida zako penanga tinyau yoyo, nabola sona kakwe. Ala ya sitagawikana kodi ndani ya za mutanize tambala azalila kokoliko kwacha komandalibe ya za yanke kuchikwacha azabwera ndindalama zake alamati zaja komavuti ya tuwaye tambala mfuku ili chenkalo somati njakwa za kumuvotelani akulotesa kodi mulipo atupele kodi mulipo ibandi konde mukamerane kuyenda wilisimanta komanta wisinasematandisa amalawi kose kifuna inu ukulu musesikola tuli maikwesa kwacha kawiri panyaka kodi mwatani omwe masalale ya wantu wa pachitongo nyanyeka walolera zinthu zikule kwambiri ya Malawi tife masunga chimanga kuti muzatuluse pa kampeni mulibe chisoni ndi moyo ya Malawi yakufa ndi njala chomwe mukufuna ndi kuzatenga boma kachikena sindisiwaine Muli bwanji
bwanji kunkhota north muli bwanji kunkhota north muli bwanji achimunthu banda Limpopo FM inali komeneko ikubwera ndi nkhani zanutu kodi inu chipani chanu ndi chiti kwenikweni mukwapusisa anthu chifukwa chani Ulinde chisoni chochuruka ulinde chisoni chochuruka tikamalira tizimba nyimbo tiziti freedom coming tomorrow I said freedom coming